Di video kali ini saya akan sharing bagaimana menyiapkan file desain agar siap cetak menggunakan mesin offset. Kira-kira seperti apa nanti prosesnya? Jangan lupa tonton terus video ini sampai selesai. Halo, kembali lagi dengan saya Hans. Di video kali ini saya akan mencoba untuk sharing bagaimana menyiapkan file desain agar siap cetak menggunakan mesin cetak offset. Karena mungkin banyak teman-teman masih banyak yang bingung bagaimana menyiapkan file desain agar siap cetak. Soalnya ada trik-triknya lah. Jadi setelah proses desain nanti diapakan agar file cetak. Dan kira-kira nanti file desainnya itu kalau misalnya teman-teman desain itu misalnya dicetak itu masuk mesin yang mana, karena mesin cetak itu ada banyak, ada yang 52, ada 58, 66, 74 dan berapa ya, 100 berapa lah kira-kira seperti itu. Biar tahu prosesnya seperti apa, terus nanti kira-kira file teman-teman misalnya pas desain itu menggunakan mesin cetak apa, nanti biar sedikit ada gambaran ya. Kira-kira seperti itu. Oke ya, biar nggak kelamaan, kita langsung saja ke Adobe Illustrator-nya. Oke, yang pertama kita buka file yang mau disiapkan untuk cetak. Ini ya. Oke, udah buka. Ini kan desain sudah jadi, tetapi belum siap untuk cetak. Jadi kita coba untuk menyiapkan file ini agar siap cetak. Oke, yang pertama adalah menambah istilahnya blade, atau kalau istilahnya di Jogja itu namanya sisiran. Berarti ada lebihan nanti kalau dipotong. Ini kan potongnya kan dari sini. Misalnya ini tidak dikasih blade atau tambahan ini, nanti kalau proses potong nanti ada misalnya ada putihnya. Jadi kalau misalnya mesin potongnya meleset, ini ada putihnya nanti. Jadi biar nggak ada putihnya nanti dikasih blade. Oke, langsung saja ya biar nggak bingung. Oke, yang pertama buat ininya, crossnya saya pakai warna hitam ukuran 0,5. Oke, buka terus panjangnya saya biasanya 4 mili ya, 4 mili atau 0,4 cm. Terus dibuat seperti ini, di copy satu seperti ini. Ini nanti di Corel ataupun di AI itu sama saja ya, ataupun di freehand atau freehand itu sama saja. Jadi prosesnya intinya itu seperti ini, tapi nanti cuma beda di toolnya aja kalau tiap-tiap software. Nah, ini di flip, terus copy, flip. Nah, ini crossnya udah jadi ya. Terus sekarang kita langsung ngasih sisirannya atau blade-nya. Oke, saya biasanya 3 mili ya, 3 mili. Oke, sekarang kita pasang dulu ring. Ini kita pasang dulu seperti ini. Jadi pastikan ujung siku ini di ujung file undangan. Oke, terus yang sebelah ini ya, muter ya, keempat sisinya. Oke, kalau enggak ini enggak usah dipakai juga bisa, ini aja ngopi file ini, terus diputar, rotate. Nah, terus ini digeser, paskan ujungnya. Aduh. Nah, seperti ini ya. Nah, sekarang kalau sudah, ini di grup crossnya, ini di grup jadi satu grup. Nah, jadi satu kesatuan ya. Terus ini juga dikasihkan di desain bagian dalam ini, terus dipaskan ya. Nah, ini udah pas.
terus kasihkan send to back biar di bawah. Oke, sekarang kita masuk ke sisirannya tadi yang 3 mili. Jadi blade-nya itu 3 mili atau blade atau sisiran ya. Kalau blade itu bahasa resminya kalau di Jogja itu bahasanya namanya sisiran. Oke, kita kasih blade. Nah, seperti ini ya ngasih blade-nya ya. Ini namanya blade atau sisiran. Seperti ini keempat sisinya ya. Ini tujuannya itu biar apa ya, kalau dipotong untuk rapi. Nah, aslinya kan potongannya kan di sini. Kalau tidak dikasih blade ini, ditambahan teksek ini, nanti kalau misalnya proses potong, mesin potongnya kan biasanya nggak presisi banget, mesti ada melesetnya berapa 0, mili. Misalnya potongnya yang pas, yang atas pas, terus yang bagian potongan kertas bagian bawah itu biasanya meleset 1 mili. Jadi misalnya meleset, nanti kalau nggak dikasih blade ini nanti ada putihnya, nggak rapi, kurang bagus. Makanya biar rapi, misalnya meleset 1 mili pun nanti tetap ada gambarnya, jadi nggak kelihatan kalau meleset. Tujuannya blade ini sebenarnya itu ya intinya. Apalagi kan kalau kondisi desainnya kan harus dicetak bolak-balik. Kalau dicetak satu muka itu ya apa ya, dikasih sisiran 2 mili pun sudah aman. Tapi kalau posisi 2 muka ini harus dikasih blade. Ya amannya walaupun satu muka juga dikasih blade lebih aman ya. Ini kita nyoba yang sisi dalamnya. Jadi ini yang tadi yang bagian depan, sekarang yang bagian dalam juga dikasih blade ini ya, seperti ini. Nah, ini udah dikasih semua ya, udah dikasih blade semua. Nah, di sini di grup juga, di grup ini juga di select, terus di grup, terus jangan lupa di convert dulu ya. Ini di save dulu biar aman. Nah, jadi misalnya nanti potongannya di area kotak dalam ini, misalnya masih 1 mili, nanti masih aman. Jadi masih tetap rapi, potongannya tetap ada gambarnya. Kalau tidak ada blade-nya ini atau sisirannya ini, nanti kalau dipotong di area sini, misalnya mesin potongnya meleset, nanti ada putihnya, jadi jelek. Jadi ujung apa namanya, ujung desain ini ada putihnya, itu kan jelek kalau udah dipotong, kurang bagus. Ya, bagusnya dikasih ini blade atau sisiran. Nah, terus jangan lupa ini ya, di grup, terus di convert untuk teksnya di create outline. Kalau di Corel itu biasanya Ctrl G ya, kalau nggak salah. Sini juga di convert create outline. Terus biasanya kalau ada shadow itu biasanya harus dimatikan ya, apalagi kalau di Corel itu biasanya rawan apa ya, masalah kalau ada shadow atau bayangan itu harus dimatikan. Cara mematikannya itu di bitmap. Kalau di AI namanya rasterize, kalau di Corel di bitmap namanya. Jadi dijadikan JPEG dulu biar aman. Soalnya kalau di Corel ada shadownya, bayangan itu nanti bisa nggak jadi jadi kotak gitu. Harusnya misalnya kan seperti ini, misalnya contohnya ya, contohnya ini lah, ini tak kasih shadow atau bayangan. Nah, ini shadownya kan seperti ini kan bagus. Tapi kalau di Corel biasanya ada sering masalah
kalau ini nggak di rasterize, ini nanti shadownya itu nggak jadi, malah jadi kotak jelek itu, ganggu, jadi kayak gagal itulah. Nah, untuk biar bagusnya ya di rasterize atau di bitmap kalau di Corel. Nah, kalau ini udah jadi satu, ini udah nggak ada efeknya udah hilang. Nah, gitu, seperti itu harus dimatikan biar aman. Oke, terus sekarang kita coba ini, karena ini dua muka ya, jadi harus disetting, nanti bolak-baliknya harus disetting. Nah, kalau posisi bolak-balik, nanti kalau posisi bolak-balik itu harus istilahnya adu kepala atau adu kaki ya istilahnya. Adu kepalanya kan ini atasnya sini, kepalanya sini, jadi ini ya kepalanya bagian atas ini. Jadi ini kan kepala kaki atau kepala. Harusnya kalau dicetak mesin offset itu ini harus adu kepala atau adu kaki. Nah, ini contohnya adu kepala ya, karena atasnya sini, ini atasnya sini, jadi kalau dibalikkan ketemu. Kalau adu kaki seperti ini adu kaki dibalik, adu kaki seperti ini. Nah, ini kan adu kepala, ini kakinya yang ketemu di sini, bagian kaki, bagian kepala. Ini sebenarnya udah sama aja ya, seperti ini. Nah, terus kalau di mesin cetak offset ini namanya, kalau di Jogja namanya balik kertas ya. Jadi ini cokotan mesinnya itu di sini, di bagian sisi panjangnya ini. Jadi baliknya nanti ini balik ke sini, ini ke sini, bukan ini ke sini, ini ke sini. Jadi bagian di sini, ini nanti ke sini, yang pegang sini ke sini. Terus ini cokotannya jadi satu cokotan ya. Kalau posisi undangannya memanjang gini, nggak bagi dua, misalnya gini ya, tak contohkan sekalian biar nggak gini. Ini misalnya tak kasih contoh saja ya. Nah, misalnya desain undangannya dari memanjang gini, ini nanti jadinya balik grabber. Jadi cokotannya ini nanti ini dibalik ke sini, kira-kira gitu ya. Jadi ini kira-kira tak gambarkan seperti ini. Seperti ini tanah. Kalau yang ini tadi proses bolak-baliknya kan di sini, di sini balik ke sini. Kalau sini ini baliknya bukan di sini tapi di sini, balik grabber namanya. Nah, sini perbedaannya di sini ya. Kalau ini balik, ini kan sisi cokotannya di sini. Ini yang dibalik kan sisi sininya, sisi ujung sini namanya balik kertas. Tapi kalau ini yang dibalik kan sisi sininya, sisi panjangnya, itu namanya balik grabber kalau itu di istilah cetak ya. Kalau ini kebetulan undangannya kan modelnya potret, tapi kalau seperti ini undangannya jadi memanjang menyamping. Kalau ini kan memanjang ke bawah. Jadi bedanya ini, kalau ini balik kertas, ini balik grabber. Nah, seperti itu ya kira-kira ya. Mungkin kalau ada yang bingung nanti bisa komen di kolom komentar. Oh gitu aja, ini tak hapus ya. Ini ingat-ingat yang di sisi, kalau yang dibalik di sisi panjangnya itu namanya balik grabber. Tapi kalau yang dibalik di sisi pendeknya,
sini ke sini, ini namanya balik kertas. Oke, kira-kira seperti itu ya. Oke, lanjut. Terus ini kira-kira nanti masuk di mesin berapa kalau dicetak offset. Oke, kita cek sekarang. Kita cek, kita coba menggunakan mesin 52 ya. Mesin 52 kan area membuat kotak, tapi area ukuran image 51 kali 34,5. Oke, kita buat. Nah, ini kanvasnya dibuat 345 kali 510. Oke. Nah, ini ukuran mesin 52 ya. Ini ukuran mesin Speedmaster 52. Jadi ini 34,5 cm, terus tingginya 51 cm. Terus kita coba ini di sini dimasukkan ke ini area cetak mesin 52, ternyata masuk, dan ternyata ini masuk mesin 52 Speedmaster 52 ya. Kalau pakai Speedmaster yang 74 otomatis nanti kebesaran platnya, jadi nanti mahal di platnya. Nanti kalau iritnya ya masuk mesin di 52 ya pakai mesin 52. Kalau memang nggak masuk di mesin 52 harus pakai mesin 58, itu ya nanti pakai 58. Jangan masuk di 58 tapi pakai 66 atau 74, ini nanti mahal di biaya plat sama cetaknya. Kira-kira seperti itu ya. Kira-kira seperti itu teman-teman, proses menyiapkan file cetak. Kalau misalnya ukurannya kecil-kecil, misalnya brosur ukuran A5 ya, ukuran A5 itu kan 14,0 kali 210 kayak gini ya. Sama ini kita coba buat sisiran juga, sama buatnya 0,4 4 mili. Terus dibuat seperti tadi, dibuat siku seperti ini. Terus buat satu lagi di reflect atau di flip kalau di koralnya. Oke, terus kita rotate, terus kita pasang di sini. Ujung-ujungnya jangan lupa ini ujung ukuran cetak yang nanti potongannya di sini ya. Itu ukuran aslinya, misalkan ukuran brosurnya kan 14 kali 21 cm. Jadi yang dikasih ujung siku ini ya nanti ukuran aslinya. Kira-kira seperti itu. Terus sekarang kita kasih bagian bawah, ini. Terus jangan lupa di grup ya, ini crossnya ini di grup. Oke, terus send to back biar di bagian bawah. Oke, terus tambah blade-nya atau sisirannya itu 3 mili seperti ini. Nah, terus ini kan ukuran A5. Kalau cuma dua kan nanti masuk ke mesin 52 kan masih kekecilan ini. Nah, ini ukuran mesin 2. Ukuran cetak mesin 52 kan minimal kan segini. Kalau ukuran ini nanti kekecilan, jadi caranya gini, cuma setengah kan. Nah, ini jadinya di 2. Nah, jadi satu plat cetak itu jadi 4 brosur. Kira-kira seperti itu ya. Nah, ini model satu muka. Kalau 2 muka caranya begini. Misalnya ini tak kasih kode ayat
ini tak kasih kode A. Misalnya ini A, ini A, ini A, terus kalau bolak-balik ini balik. Kalau natanya nanti ini misalnya brosurnya ini satu lembar A4, satu lembar A5 ini ya, itu lembar A5. Nanti ukuran brosurnya itu satu lembar A5 seperti ini. Terus nanti misalnya ini satu lembar A5 tapi bolak-balik, jadi nyetaknya nanti bolak-balik. Nah, natanya gini caranya, jangan gini, jangan ini kan kaki, ini kan posisi A di bawah ya, ini kaki A nya ini kaki di bawah. Kalau seperti ini nanti nggak ketemu nanti, jadi settingnya seperti ini, adu kepala. Nah, seperti ini, jadi nanti balik wrapper balik kertas juga, ini yang dibalik ke sini, ini balik ke sini. Jadi nanti kalau dicetak saat jadi 4 itu ketemu balik, kira-kira seperti itu. Atau balik adu kaki juga bisa istilahnya. Nah, ini ya, ini kan adu kaki atau adu kepala itu sama. Nah, kira-kira seperti itu ya. Terus dimasukkan ke mesin yang kedua, masuk. Nah, kalau pakai mesin besar pun, misalnya mau ukuran A5 ini mau cetak pakai mesin besar, misalnya mau pakai mesin 74 ya sama, nanti gini di copy. Nah, seperti ini. Jadi nanti baliknya ini jadinya bukan balik kertas lagi, kalau ini kan balik kertas, tapi kalau sudah panjang ini nanti jadinya balik wrapper. Jadi sisi panjangnya ini dibalik ke sini, ini ke atas, ini ke bawah, jadinya kan balik wrapper. Nah, kira-kira seperti itu. Cuma yang penting ini kalau misalnya di mesin cetak itu kan posisi balik kertasnya itu kira-kira kalau dibalik itu nanti desainnya jadi ketemu, bukan satu yang menghadap ke atas, satu yang menghadap ke bawah, itu salah. Oke, kira-kira itu ya teman-teman. Cuma seperti itu. Nanti misalnya teman-teman ada yang masih bingung, bisa komen di kolom komentar. Oke ya. Nah, ini jenis-jenis mesin cetak. Ini yang data saya ya, mungkin di tempat lain ada merek mesin cetak yang lain, beda merek, mungkin beda ukuran juga, kira-kira seperti itu. Oke, itu aja teman-teman. Jangan lupa kalau masih bingung bisa komen di kolom komentar. Oke, itu saja sharing saya kali ini, semoga bermanfaat bagi teman-teman semua, dan bagi teman-teman yang masih bingung soal bagaimana menyiapkan file desain agar siap cetak, nanti bisa komen di kolom komentar ya. Terus bagi teman-teman yang ingin request bisa DM di Instagram @hansrect, dan jangan lupa like jika kalian suka dengan video ini, komen di bawah jika kalian punya pertanyaan, dan jangan lupa share video ini ke sosial media kalian dan teman-teman kalian, dan jangan lupa subscribe dan klik tombol loncengnya agar kalian selalu dapat notifikasi video terbaru dari saya. Oke, gitu aja, sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya. Bye bye.